kaisa kok samano tabo bwkra bari tongmabai nijini nogo nijini sal tal nogoi phaimani jagao nijini parao nijini buma buphani nogo tongtongo hampai onek different tongo do tamhmale sere phangjiri sini singno buma bupha onek kodro kolok poru to logoi ti haika tei phaimani mabase sing buino khungo haini hai phaitai buma buphani busak dukho kalanya nai sere phangjiri simi buma buphano samung phogoi de karai tei rok mamui rok songoi nai buma buphano samung phuno ka phioka ke busak buma bupha song saja khamo ador tebo khamo nijini buma buphano de karai mani hui kabuya kichapono samung help khaimiya tabole bukra bari o nijini bui nokhungo se mohake bui buma buphano samung humung de karai jotono topanche baksa baksa borok nuguta sini o para rogo bahamjak je to nokhungni samung thang phatani samung thang tang tongo sino se to tang hamjak longo nijini buma bupha hai borok no hanana.